Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart viibis eile ja täna Lvivis sealse linnapea Andrei Sadovõi kutsel, et kohtuda linnajuhtidega ning tutvuda põgenike olukorraga. Kõlvart külastas neljapäeval ka Lvivi Ševtšenko rajooni põgenike vastuvõtukeskust, Lvivi haiglat ja põgenike ajutist majutuskohta Leskurbase teatris. Kodust lahkumine sõjaolukorras on inimeste jaoks tohutu tragöödia, aga on näha, et kohalik linnavõim teeb kõik selleks, et inimesi vastu võtta, ajutiselt majutada ja osutada vajaliku esmast abi. Samamoodi on põgenike vastuvõtt korraldatud ka Tallinnas, ütles Kõlvart. Linnapea saabub tagasi Tallinna täna õhtul. Töötukassa arvestuse järgi saabub tööealisi põgenike Ukrainast Eestisse 4 korda rohkem sellest, kui palju on pakkuda vabu töökohti. Prognooside järgi on õige pea oodata suurt tööpuudust. Ukraina põgenike seas on nii arste, majandusteadlasi, õpetajaid kui ka oskustöölisi. Töötukassa andmetel tegelevad nad aktiivselt siin juba tööotsingutega ning kartuses, et erialast tööd ei pakuta, on isegi kvalifitseeritumad valmis vastu võtma ükskõik millise töö. Zatrudnjaluse, ja siis jazika ne znaju vabši. Na hlebzavodi ja magu, na kanditeska ja magu. Ja gotov, po suti, na ljubu robotu radi semilu. То есть нас уже не пугают ни трудности, ни сложности. Как-то так. Mis mulle on nagu hästi suur üllatus, et on hästi palju majandusharidusega inimesi. Ma ütleksin, et iga kümnes kipub olema sellise mingisuguse majandustaustaga inimene. Kas nad on siis eraettevõtluses või siis kuskil mujal? Eestis valitseb mitmetes sektorites tööjõupuudus. Jätkuvalt vajavad puhkust ka kriisist ja ületöötamisest räsitud meedikud. Lääne-Tallinna keskhaigla personal on täna valmis appi võtma enda meeskonda mitukümmend arsti ja poolsada õde. Kuid Eesti seadus piirab Ukrainast tulnud inimeste tööle võtmist õe- ja arsti ametikohtadele, mis tähendab, et isegi Harkivi ülikooli lõpetanud tippkirurg tohib meil töötada esialgu vaid abiarstina. Aga siin me takerdume keele probleemi. Ja täna Lääne-Tallinna keskhaigla on võtmas vastu ka kindlasti otsust kiire keelekoolituse osas ja sellega me ka juba hetkel tegeleme. Töötukassa arvestuse järgi võib Eestisse jõuda 100 000 sõjapõgenikku, kellest 40% on tööealised. Praegu on meil vabu töökohti 4 korda vähem. Kuid on oodata, et lähikuudel tööpakkumist arv tõuseb. Käivitab seda siis teenindussektoris algav hooaeg või nagu juba praegugi näha, on tööandjad aina rohkem valmis looma ka täiesti uusi töökohti põgenike jaoks. Teisalt eeskätt ehitus- ja tootmissektoris võib nii sanktsioonide kui ka tarneraskuste tõttu töös seiskuda. See võib hakata tekitama seda, et kui töökohti muidu oleks nendesse sektoritesse juurde loodud, siis võib-olla see töökohtade juurde loomine võib pidurduda või ka mõningates valdkondades tuua kaasa näiteks teatud koondamisi. Nii et selles mõttes jah, see töökohtade lisandumine ei ole nüüd väga positiivse prognoosiga. Kui Eestisse võib saabuda kuni 100 000 põgenikku, siis kogu maailmas on 100 miljonid inimesed oma kodukohtadest põgenenud. Mittetulundusühingu Mondo uus rändekool aitab eelkõige lastele selgitada, miks näiteks praegu Eestis nii palju uusi elanikke on ja mis on selle mõju igapäeva elule. Aastal 2020 oli maailmas 281 miljonit rändajat, ehk 3,6% kogu maailma rahvastikust. Migratsioon tekitab inimestes vastakaid tundeid. Et rändekohta objektiivset informatsiooni jagada, avas mittetulundusühing Mondo rändekooli, mis on mõeldud kõigile, eriti aga haridustöötajatele. Meil on rohkelt koolitusi õpetajatele ja tegelikult ka kurdetakse, et ei ole piisavalt palju rändeteemalisi materjale. Ei osata alati võib-olla õpilastega seda teemat põhjalikumalt arutada ja on siis meie poole ka pöördutud, et kas on võimalik selliseid materjale luua. Veebikursusel saab vaadata 14 erinevat loengut, mis selgitavad lahti teemasid rände ajaloost kuni rändeseoseni muusikaga välja. Selle sisu välja töötaja loodab, et inimesed saavad rännet vaadelda laiemas kontekstis. Tulla just nimelt selle nii-öelda emotsioonitasandilt või sellest hästi abstraktselt tasandilt, kus me sageli oleme, et pakulasi on hästi palju või rändajaid on lihtsalt hästi palju nagu murdu ja leida sealt kõrvale mingisugused arvandmed, palju neid inimesi siis tegelikult on, panna nad mingisse üldisemasse konteksti. Mondo lootus on näidata, et ränne pole nii mustvalge, kui arvata võib. Mulle tundub laiemas plaanis, et rändes sageli räägitakse sellises hea versus halb
formaadis, et kas ränne on hea või halb. Et tegelikuses ränne ei ole kumbagi. Et ränne on ühelt poolt võimalus väga paljudele inimestele, aga teisalt rändega kaasnevad ka väljakutsed, nagu me tänasel päeval ilmselgelt Eestis näeme. Ja rändekool siis avab ka neid teemasid, kuidas on siis võimalik tegelikult rändest riikidel, kogukondadel inimestel rohkem kasu saada. Rändekooli materjalid sobivad tutvumiseks kõigile valdkonnast huvitatud inimestele. Loengud on üleval veebis maailmakool.ee/randekool. Mida tunnevad ja kuidas elavad edasi need inimesed, kelle lähedane on teinud enesetapu? Just see on kujunemas probleemiks, sest tuleb tõdeda, et sageli ei saada oma tunnetega iseseisvalt hakkama. Tallinnas on seda tunda eriti tugevalt, mis tõttu avati tugigrupid suitsiidi läbi lähedase kaotanud isikutele. Igal aastal sooritab Eestis enesetapu umbes 200 inimest. Kõige tagasihoidlikuma hinnangu kohaselt puudutab üks suitsiid keskmiselt vähemalt 5 inimest. Neid, kes on oma lähedase läbi enesetapu kaotanud, on tuhandeid. Väga sageli jäävad nad oma leina ja raskete tunnetega üksinda. Ma olin 11, kui mu isa tegi enesetapu. Ja see oli sündmus, mis mu elu muutis nagu alatiseks võiks öelda. Et pärast seda on olnud hästi pikk periood, kus ma olen otsinud abi. Ka tasapisi leidnud abi, aga ma tean, et kui see abi oleks olnud kohe olemas, siis see trauma oleks mitte kunagi pidanud olema nii suur ja nii sügav ja ka selle tervenemi oleks pidanud mitte kunagi võtma nii kaua aega. Valus kogemus tekitas Eevas soovi aidata inimesi, kes on pidanud sama läbi elama. Nii tekkiski mõte luua tugigrupp suitsiidi tõttu lähedase kaotanutele. 22. märtsil toimub tugigrupp juba teist korda. Tugigruppid on ääretult vajalikud, sest seal on inimene nende keskel, kes teavad. Kes vägagi teavad, mis tunne see võib olla, kes maadlevad ise sarnaste küsimuste, süütunde, ahastusega, kõigi nende tagasivaatavate pilkudega. Turvalises keskkonnas saab jagada oma lugu või lihtsalt kuulata teiste kogemusi. Samuti saab jagada üksteisega seda, millest on olnud abi, kuidas ennast toetada ning ühtlasi saab küsida ka küsimusi või nõu, näiteks kuidas juhtunust lastele rääkida ja lapsi toetada. Mul oleks kõige rohkem olnud vaja lihtsalt ühte inimest, kes on sama asja läbi teinud, kes teab täpselt, mida ma tunnen, et kes on kogenud sama, kes oskab nõu anda, kes mõistab, kellel ei ole mingeid hinnanguid, et see oli minu jaoks kõige vajalikum tugi sellel hetkel. Eeva soov on, et tulevikus saaksid sellised tugigrupid olla regulaarsed ja püsivad. Seda ongi vaja, et see tugi oleks kogu aeg olemas, et kui see juhtub, et siis juba perearstid, politsei ja ohriabi, et kõik teaksid, et sinna on võimalik pöörduda. Tugigrupp suitsiidi tõttu lähedase kaotanutele toimub 22. märtsil kell 18-21 aadressil Pirni tänav 7. Tallinn on Euroopa roheline pealinn aastal 2023. Ettevalmistused on alanud ja alanud on ka disainikonkurss roheasi, millega otsitakse ideid uute keskkonnasõbralike kingituste loomiseks. Milline võiks siis olla Tallinna rohelise pealinna sümbol? Tüüpiliste riiulitel tolmu koguvate suveniiride aeg on läbi. Eesti disainerite liit koostöös Tallinna linnaga otsib konkursiga roheasi uusi ja loomingulisi lähenemisi kingitustele, mis meile meeldiksid. Oleksid praktilised, kuid samas koormaks meie planeeti võimalikult vähem. Meie emad ja vanaemad teavad hästi, kuidas teha kilekottidest vanni vaipu ja nii edasi, aga et selle võiks uuesti niimoodi üles ärgatada need ideed ja siis võtta loodusest, et kas või siin on üks hea näide, kuidas loodus aitab kaasa disainida, et teha siis puust, riide puu ei ole ise vaja kaasa lüüa, vaid natuke see puud kasvamise ajal suunata, kuhu suunas kasvada. Tallinna linn pälvis eelmisel sügisel Euroopa rohelise pealinna 2023 tiitli. Disainkingituste konkurs on ka esimene rohelise pealinna koostöalgatus. Soov on panustada Eesti disainerittesse, kes suudavad väga kõrgel tasemel jätkusuutliku disaini luua. Tööd, mis žürii välja valib, on enne kõik ikkagi eesmärgiga, et me saaksime neid edaspidi kas siis Tallinna linn või keegi teine kasutada meeneteks, kingitusteks ja nii edasi ja need võiks olla siis sellised Tallinna tunnustooted. Euroopa rohelise pealinna tiitel on küll üheaastane, kuid samas on see stardipauguks ja kiirendiks kogu rohepöördele linnas. Rohelise pealinna tiim töötab hetkel ligikaudu 70 erineva projektiga, mis sügisel välja hõigatakse. Lubatakse algatusi, ideid, kaasamõtlemisi ja sündmusi, mis paneksid elule teistmoodi järele mõtlema. Roheline pealinn on ühelt poolt sündmused, üritused,
aga teiselt poolt ka reaalsed tegevused ja algatused, mis hakkavad kujundama meie linna nägu aastateks. Konkursile Roheasi saab ideid esitada 22. maini. Eestisse jõuab iga päev üle 500 Ukraina sõjapõgenikust lapse. Kino Sõprus on otsustanud korraldada neile tasuta filmihommikuid, et hoida laste mõtteid kas või natukeseks eemal sõjakoledustest ning pakkuda neile ka tegevust. Lapsed saavad vaadata koeratüdruk Lotte seiklusi tõlgituna Ukraina ja vene keelde. Alates homsest on kõik Ukraina sõjapõgenike lapsed oodatud siia Kino Sõprus vaatama 3 Lotte filmi. Loomulikult on see kõigile tasuta. Привіт, мам, я побігла до Бруна. Ти хоч поїш що-небудь? Чу, так поїм по дорозі. Тетка Клаус каже, що смачніше в дорозі. Ukraina laste hommikud toimuvad iga päev nädalaega ning kui populaarsus püsib, siis kauemgi. Kuigi linastused algavad homme, oli huvilisi ukse taha kogunenud juba täna. Võtsime ühendust Joonis filmiga, kes siis kohe omalt poolt asendas oma eestikeelsel koopial. Vabast ajast pani ukrainakeelse heli alla, et kõik osapooled on olnud väga abivalmid preemiade, mille ole siin sügav külmikuid toodi ise kohale, et see inimeste soov praegu aidata on täiesti oivaline ja täiesti imeline. Filmihommikud kestavad kella 10-st kella 2-ni ning selle jooksul on avatud ka mängunurk. Kohale tuvakse ka kottoolid ja kõik vajalik, et lõbusalt aega veeta. Lapsed saavad ära vaadata kõik 3 filmi ühel päeval või planeerida oma kinopäevad ühe filmi kaupa. Kohapeal on abis ka Ukrainast pärit vabatahtlikud tudengid, kes laste heaolu eest seisavad ning vajadusel ka vanemaid aitavad. Of course, we understand that not all kids can sit and be focused in front of the screen, whole movies and whole day. So, yeah, we will also have some games here, some ice cream. Діти завжди кудись поспішають. Оскар в дитинстві був таким самим. It goes from my heart. I love children. I like to take care of people who needs that. So that's the point. I'm here. Kino kavas on leiutajate küla Lotte, Lotte ja kuukivi saladus ning Lotte ja kadunud lohed. Черпак потрібен, щоб готувати.